tazkikum, nigi-nigi paccingi alena, laherenna yarega batenna, ipagguru paddissengeng pole akorangnge siba haddese. Dan ini yang paling hebat yang ketiga, Pak. Apa yang ketiga? Allah ajarkan apa yang dia tidak tahu. Itulah gunanya, Pak. Kemudian yang kedua, gunana yasengnge sikkiri, Pak, ternyata sikir itu napaccingi carepa-carepa ati, carepa-carepa otak. Apa engka yaseng piktor, pikiran kotor. Nalopodanni terus terang, Pak, di, nigi mengkalinga ceramah, na macarepa atinna, macarepa pikiranna, yakin iyaro ceramah, Pak, de nulle tama. Lantang bawammi. Makanya jangan heran, ada orang pura mengkalinga ceramah, de napinra modele'e. Sikukkuanna. Ipodangi makkada aja mu kedo salah, tette kedo salah. Aja maggosip, tette maggosip. De natama, Pak, lantammi. Kenapa? Salah satu penyebabnya karena otak dan hatinya itu kotor.